na mangaramoti hita di pardalanan. Boti ma, gabe ma jala horas. Iya. Songon manambai hata ni abang. Oke, hormat tondim da. Bahagialah dalam rumah tangga, bertekun kepada Tuhan. Tuhan tetap menyertai barang siapa yang menyerahkan diri kepada Tuhan. Amin, amin. Jadi songon i ma hami do manjalo, hita do rontok. Jadi songon i ma di hamu para sidoli nami. Di ho boru, nga marpadan be hami dohot bapam. Tangkas do dibege ho. Jadi, denggan be hami marsisaoran dohot para sidoli nami di Marangkup. Naeng ro ma hami manjalang nasida, nga manahon partusi. Ulos, ulos. Di ho lae dohot ho ito. Di apala di tingki on, di naung marlas ni roha hita, i ma anakmu na gabe hela nami, boru nami na gabe parumaenmu. Nangkin tangkas do dibege hami jala dibereng hami di bagasan parsahiton. Pos rohanta torop do hita manangian, unang naung yakin do ahu. Olo monggar do hilalaonmu ito. Nga ro be parumaenmu, tanda malas ni roham. Adong do na mangkulingi ho. Inong, on, inna nga bue, mandongan na do, ate lek bote. Jadi dison ro hami hulahulamuna marhite adat Batakta i, nangkin do naung gabe hela nami anakmu, boru nami parumaenmuna. Tigaras. Pasahaton nami ulos on tu amangboru, tu namboru, sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan. Amang na malo nami, pasahaton nami ulos tu lae nami. Baen na hombar tusi. Ilian. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Jadi di ho borungku, alana dituju ho ma i, i ma dialangkon. Jadi sian dia ma, mauliate. Tuhan i. Jadi, dengan Tuhan i. Jadi, angka so ulos hela on. Hita na rumiris ompu na sogot, anak pariris di hamu boru di hamu. Balintang ma pagabe, tumundalhon ulos duluan. Arimu ma gabe, asal ma hamu marsipola uluan. Sahat, sahat ni solu. Sahat pasubukian ni rektor. Sahat ma hamu mangolu. Sai sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma tutu. Baik hamu ma amang. Sabar. Coba, ayo maju, ayo maju. Ina. Boru Hasian, holan ho borungku ina. Sonari ina, nunga marrumah tangga be ho mulai sadari on. Nunga ialap ho pasupasu sian bagas doli ina. Tangihon ma inang da, denggan-denggan. Ingkon burju do ho ina. Di rumah tanggam do ho edak ho. Manang aha pe angka na terjadi inang, unang mintor marmutu-mutu ho, denggan do ho. Ingkon ni denggan do ho inang da, marsimatu. Asa malum sahit ni edakkon, unang gabe mambuat arsak ho inang. Ingkon tondi sitiruon ma ho inang da. Ingkon panutan ma ho inang di rumah tangga. Sama-sama bekerjalah dengan helaku ini, baik-baiklah berumah tangga inang ya. Begitulah kepada anak ini inang. Tu ho hela. Sonari di bagasan sadari on hela. Nunga gabe hela, helaku be hami. Dohononku tu helaku, denggan-denggan ma hamu hela marrumah tangga i ate. Aha pe na masa di rumah tanggamuna i, denggan hamu masisituhunan. Unang diboan hamu kepanikan manang parbadaion. Ingkon denggan do hita marrumah tangga, rukun, damai. Asa ipasupasu Tuhan tu jolo ni ari on ate. Songon i ma dohononku tu helaku, sai anggiat ma helaku denggan marrumah tangga. Holan i ma dohononku. Di hamu amang parkunci nami. Baen hamu jolo gondang na opat. Sian haposoon. nami on tu hamuna, ndang na gabe tu parjujian. Ingkon di tu adong adat parpestaan. Sai burju-burju ma hamu amang mangadopi angka adat, angka na adong di huta on. Apalagi hamu dohot tubu dohot angka simarga. Ima dohononku tu hulangku, burju-burju ma damang da. Baik, baik, mata ini. Pinasahat ni Tuhan i, tung sompor sirangon i, pos ma roha di namboru ni donganku gabe saur matua. Mate kan, tulang Sinaga, hula-hula nami na sian Kutacane. Songon na so tabo perasaanku tulang ba. Nangkaning tarsingot tu panandaion i dongan tubu nami, hasahatan nami na tu Kutacane. Ndang adong dope nangkaning so tung lupa raja i pasahathon tu nasida. Ate. Dongan tubu nami Siregar na di Kutacane. Ate, i dia do dongan tubungki? Ah, maralus do. Ah, gabe, gabe. Adong ma annon i. Adong ma tong, asa tau. Pamarai. Dua, dua bangkol, betul bisa na jo. Songon i nang bere nami dison. Hata ni na tua-tua do na mandokkon. Sititi siompa, golang-golang pangarahutna. Hupasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu tu hamuna. Debata ma manahaphon pasu-pasuna. Emma tutu. Pasahat hamu. Iya. Simanggokhon, Ompu Mike Siregar. I dia do nai, Ompu Siregar, sebelah kanan. Ompu Mike. Tong buka hamu tu sombangku i, sebelah kanan tong. Ah. Tu todoan sada, Ompu Jordan Siregar, tong tu so. Ya. Baru tu iboto nami ma. Ah, Ompu Denada Purba. Ya, birangan ma, ya, birangan. Dohot Ompu. Di gereja huintik bo. Nah, jadi las rohangku, anggiat mangkahalangan na uli. Simonang-monang ma dohonon nami ate amangboru, namboru, pinantikhon hujur ma di lope ni tapian. Di dia pe hamu tong namboru nami mangalului angka na ringkot i, disi ma dipatudu angka na ringkot i. Emma tutu. Pasahaton nami ulos on las roham, sahat-sahat ni solu sahat tu panggabean, tu panggabean. Leleng ma hita mangolu dipasupasu Tuhan. Gabe ma jala horas. Emma tutu. Pasahat. Ai dia na lopi tinggal kamu. Oke. Jadi pos do roha. Pahompu. Dison ro hami horong ni hula-hula, molo mungkin ndang itanda ho, atak ba itanda ho parlau dua ma, ompung ma. Sarupa tu Tanjung Sari au. Jadi las do rohangku, hubereng nangkin mulai manortor ho. Songon na kompak ro rohangku, mauliate ma i Tuhan. Ina rohangku, i do nangkon, hudokkon jo hatangku, ma rohangku, i do na rohangku, las rohangku. Jadi, dison hami ro naeng angka ompungmu, uda, sude marga Sinaga na adong di tempat on, na marlas ni roha, dalan nami on pasahathon ulos di ho, ulos ni badanmu, ulos ni tondi Tuhanta do na pasahathon. Las roha, las roha nami, i do apala na porlu. Jadi, molo tung pe songon on di parjongjong nami, na pasahathon ulos on di ho, pahompu na dua, las ma roha nami. Asa padaku, kau tebus.